Nah, saya ingin juga menyampaikan terima kasih saya dan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo. Dengan kenegarawanan beliau, beliau telah memberi contoh rekonsiliasi besar lawan beliau sekian tahun, 10 tahun ya. Beliau rangkul dan bahkan beliau yang juga sangat besar mendorong saya sehingga hari ini saya menerima mandat dari rakyat. Karena itu saya menyampaikan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada beliau.